जिसु ख्रिस्ट'नि बुंबाय जत ख्रिस्ट' ताखौ बुखु ग्रकनो आने खाकसांमा ते हामजाकमा याफारै बायदि जों हायनिहाय गायतनि कक न सोलोंलाय आनेबो खाकजों थांलायानो थांनाय जों फुनुकजाकमानि बिजाबमति जों चेंलायखा गे आरो नि बिसिंगो मथा गायसनि न कक जार्मानि बनतै जों गायनि मथा न जों सोलोंलायखा एफेसास याखबा एपिस मथा ते बनपरे स्मारना मथा न तयै जों सोलोंलायखा तिनि वंके ते गायथाम माने नंबर 3 बंखा पारगामस मथा न कक जार्मानि बा कक सामानि बनतै जों वानसलायनाय के निरक मितमन बायना एपिस मथा न जिसु ख्रिस्ट' सावो निरक आगनि हामजाकमा पैलानि हामजाकमा न निरक याकारखा पैला हामजाकमा न याकार मा बाय आगे जागावनो किफिल थांदि बा उ हामजाकमा नों किफिल थांफैदि याके आं फायनाय ए निरकनि जाति मोसों जाकनाय मोसों माने अमनो आं अमखायरनाय सखम बा सबायरनाय अमहाय नेगे स्मार मथा न के जिसु ख्रिस्ट' bo teibo nirok saktadi teibo nirok ni poitono krake tongdi nirok belai ke samang kaham klaika tei piaba thia sakjora nirok poitono krake tongrodi ke epis mothano ke khorai mani jeng nugu smarna mothano ke khorai mani jeng nugi ge haini hai epis motha ang mito khairone epis motha okay bo जिसु ख्रिस्ट' थैयै माने मथा चें माने इंखा जिसु ख्रिस्ट' थैयै bo थांसावै जुगनो हाव थांमानि यागुलो फलागथार फाइमानि जराव पेन्टिकस नि सालनो ओ मथा चें हायरेबा संसाराव मथा चें ओके बनि सिमि रंवै जिसु ख्रिस्ट' माने फलागथार फाइमानि सिमि रंवै जों साइमानो 100 एडी 100 100 एडी असुक जरा हमनोके एपिस मथानो बुजाबो के बनो एपोस्टोलिक एज बो होनै हो इंग्लिश के एपोस्टोलिक माने एपोस्टल नि जरा के स्मारना मथा के द एपोस्टोलिक फादर ऑफ चर्च याकेबा एपोस्टोलिक एंड फादर एज नै हो तमा ओ स्मारना मथा नि मॉल के 100 एडी नि सिमि रंवै 313 एडी जरा बनो बुजाबो के जों आरो द फादर ऑफ चर्च हमनि तामा माने जे बरक डाइरेक्टली ताग्रंदि जिसुनि साग्रि रकनि बा पल रकनि थानि सोलोंनाय सरासरि बरक सोलोंनाय बरक न होनो फादर ऑफ चर्च के दाबो 313 AD नि सिमि रंवै 590 उ मॉल न उ जरा हके द चर्च ऑफ पारगामस माने पारगामस मथा बनो नजिनि वानसक लायनो के उ पारगामस मथा नि मॉल न हके तमाहनाय मथा सलाइजाक माने माने न तमाहनाय कराक ngei tongmani kaito no poito khlai tongmani aro urumuru ungphai mani ungyakeba kobui poito no barei mane borok rok haino kobui no siawi yasak mani ungyakeba bono howo tuma hachnai the church of state yakeba the state of church yakeba tama kogro wai tama hachnai aro jorawo okay ang kisa ungklok background sauna roman ni raja constantine ni howo bo ni jorawo bo imang yakeba mukthang omhaike
cross no nokha sakawo bo juddo thangmani sikang drobo choba thangmani sikang drobo okay bo no nukma baino bo o choba bo hamkene pai paikya paibani kok duya belai krak bai chobar laion thangmani haipana bo pai paikya ge bo wan sokha omo in u cross Jesu Christo bo kubui ni kaiton aini wan sogoi bo Christian hai paikya baptist naka ge omo haikena raja sinala hangke batabo borok ni beba o room ni mane boni sonya ba o room motong nai bebak na baptist nawi Christian ing baike ge haini bagino bono a jora o mane kubui no siawi ne borok rok haini Christian habaike ba baptist na baike ge boni simikena o Christianity o poito mane Jesu Christo no poito krayawi haino ধর্ম হিসাবে বনো ও খ্রিস্টানিটি জেংখা কিসি sak just background ge bari जों tabok khangayana mot pargamos mothani ge जों bible khol layana revelation chapter 2 verse 12 to 18 khunukjak mani chapter 2 12 ni simi 18 jora oro pargamni mothano samani kok pargamni mothani soari no hai hnei sihordi babai nei seng kubuk tuijak a borok o kok no sawo nung buro tong ang sawi mano soitani achuk thayung tongmani ano aro no nung tongo nung ani mung romui tongo soitan tongthani ani bagai soi saki ngnai antipa butharjak phru bo nung ano poito khlaiya ngya haipano angnono kisa hunna tongo nini aroni baksa balam phurungma tui tongnai tongo a balam Israel rokno takjak mutai ni thani barok mano charugui beitala engrugui sumsogo khiklai di hnei balakno phurungo abo haino norokni bisingo bo Nikolai song phurungma tui tongnai tongo abo baino sumsok yakadi yake ang dakti no phaye ani bukhuk ni ongkhorma seng bai a borok rok bai choba nang phainai khunju tongkhe ba phola motharok no samano khnadi kaplai ngnai rok no ang khatewe tonmani manna no rnai ang borok jotono no holong kupur bo thaisa rnai aro mungkatal suijak tongo abono mannai borok simise sawi mano te khoroksa phano manya o elembo porimani bisinte kaitor jono katalke amri klaiten ke jeng duka oroni rok haini hai wani wai tha o portion no nirok pori nei mana ke pileskan jeng sirani nango pargam ingya ba pargamos boni meaning tab bongka kaijak mani ingya keba kailei mani bono hono pargamos boni meaning o pargamoso kabang ma mondir roman rok suri mani ba roman rok ni raja no barok mani puji mani suri mani omohai jaga te abo simiya tomanai cibuk ni no puji mani te kabang ma mohai podrepot mane tagai matai atai tagai borok rok suri mani puji mani omohai jaga aro ge boni loge o borok raja no bu borok suriu ba raja no bu pujiu omohai ke oro jeng antipas nei bumung khorok sanukha jeng tefroni rok pore mane muito tongna aro hai nei sawo verse tongredi neng 14 biang thakade anyway oro verse
13 no si 13 ang pore pine nung buro tong ang sawi mano soitani achuk thayung tongmani arono nung tongo nung ani mung romui tongo soitan tongthani ani bagi soi saki ngai entipa butharjak phubo nung ano poito khlaiya ngya u Pergamos motha wono entipas bo butharjago tole bo poito khlaimani bagi Antipas ang kabo aro ni bishop o Pergamos mothani bo belikana naisajak nai nuksajak nai omahai borok ge bo Roman songno Romani raja no Surya ngmani bagino bo romui chobui bujake butharjakha ge omahai or butharjak probu niro poito khlaiya ingya nisa ge jeng oronugo tebo haina poripine verse 12 Pergamni mothani swari rono hai hne suihodi babainoi seng kubuk tuijak aborok o koknosau tabo babainoi no seng kubuk tuijak mane seng bainoi no buagnang mane dato baisa sible seng bainoi ne bohai tuijak u koknosau niro suinardi orocheng nugu pilasakan kaitor tabuk Ephesus no samahai no pilaskan borong ni poito no kaitor praise khaigrau mane borok no nirok omahai khlaikhana nei borok no utsaho ba praise khlaigrau ke borok ni poito no borok omahai butharjagi tongpro nirok poito khlaitong haidaba Antipas butharjagi tongpro haina soitan satok wi tongpro nirok poito khlai Piaba kaisa kong niro no sanani tongo niro Nikolai ni phurungmung no Balam ni phurungmung no niro nawi tongo ba borong no phurungroi tongo mungsa hoya borong no borok phurungmana niro mane nawi tong omahike Jesu Kristo borok no ukok sao jeng chini poito subrai Jesu Kristo no tei jeng poito ganang bai poito kri kaknani nangnai ukok se jeng oro kaham ke jeng nugu gapadi jeng bisingo thanglai na borok u Pergamos motharo borok ni poito thing no borok kubi Christian na haibana borok bui bai mane non Christian bai ba sengsani borok bai gothalawi tongthoklai hakena tonglai kagya Christian dongka borok be kagei tongna nangnai jeng 1 Corinthians chapter 6 1 Corinthians rogo jeng nugo chapter 6 rogo Jesu Christo sano jengno borok be kagei phaidi poito krui bai jeng tama tongba jeng borok bai mungsa krui borok bai jual thangsa ngmaya borok bai jeng thangsa ke tongmaya borok bai jeng kailai bolai nglei maya borok bai jeng tongthok sathok tonglai maya borok ni wansok mung bai chini wansok mung juda borok bai jeng tongai maya piaba u Pergam ni motha rok ke borok bai milei tonglaikha tabuk chini Christian rok omahai jeng kwangma nugo sababu Christian ya sisi jagya yo girja Bible kheri thangpro kaisa ing omo Christian ni man tamanle milei tonglai ge chini ang nugo omahai motha kwrung laiye borok bai kagya ke tongkhang ke mothani borok ni no srungri pai jeng borok no phurungmaya ge tabuk jeng kwangma motha omo chini oro ko jeng nugo kailai borlaio jeng somaso tonglaiyani nangnai hai inglaiyani nangnai haya chaya o chubalaiani nangnai omahai nei gothalai borok ni kailai paindabu thanglai ha chini oro bo phailai ha omahai keno mungsa mane mix ngai thanglai mani ge borok ni bisingo omahai borok tongo Balam ni phurungmung no ba Balam ni phurungma rok no nanai ge teibo Nikolai ni phurungmani no
borok chajagui nanai bohai borok borokni bisingo nirokni bisingo nei sao hani bagui kaitor ba Jisu Kristo borokno khoraimani chung oro nugo borok ni aroni nirok yakai faidi ngiyake ang daktino fainai nisa epis mothano Kristo daktino fainai nisa ya ang fainai nirok age tongmao jago age hajakmani jaga agini chi jago kipil thangyake nirokno ang phaiye nirokno ang sokomo fainai ba ang nirokni chati musungjaknai omno lathano sebai fainai ba chati musungmani omono ang sebai fainai nisa dakti fainai nisa ya phiaba u pargam ni mothano ke ang dakti no fainai nisa mane kaitor जों sayap mana जों yasak mani ba bui bai non Christian bai mili tong mani o belai khana chaya ani bagi ang dakti no phainai nation oro nugo जों siwani nangnai Jisu Kristo no जों yasak nai ro balamni doctrine ba balamni phurungma yakeba tei Nikolait ni phurungmung temabu borok ni phurungmuka borok ni phurungmung okay sungsok no oro chung te phurungnugo ang tesa pore pigena haipano verse 14 haipano ang nono kisa hunna tongo nini aroni baksa balam phurungma tui tongnai tongo a balam Israel rokno takjak mataini thani barok mano charoi beitala engroi sumsogo kiklai di hnei balakno phurungo in oro balamni phurungmung sung srai kino bai takjak matani thani barok mano charu mane charani mungsangya ngete gesa beitala engroi sumsogo kiklai di hnei balakno phurungo balak ga Israel ni raja piaba omhaike bo phurungo haine जों oro nugo haini bagino borok bai manena जों borok phurungmani ka mix ke tongdi mungsangya non Christian bai nerok mix ngi tonglai mana borokni pada sobabu thangdi ngi nerokni pada sobabu nerok borokno ringdi miliwi tonglai di chadi nungdi tongdi mungsa kokri ama poido khai kena paikya omahai ge tomane confusion borok no te confusion bahai Christian tongmung bahai omo borok pogwi thang ge u jorawo hake omo hai ngmani bagi no tabuk rondi borok bai je kaija gya borja gya borok bai mili tongya okay belekena kostoni jora haipana kaidor sawo borok bai kagi tongdi Inggris जों tabuk rondi जों Christian kom kaisa hoda kaisa para wo nge Christian rokom nge thilai thanglai pro जों suba jaknai nangnai hai ngnani phaidi borok bai mili ma tonglai haibele kosto ba kabangma nahormung ba kabangma wanamung tongwi mana haipana kaidor sawo borok bai kagi tongdi borok bai जों kagi tongnai kagi tongani nangnai borok ni tongmungo जों klaiwani okre ge oro balam ni phurungmaningka जों kahangke wansok naikangke compromise mane Christian tongmung bai borokni tongmung no posa sasdi ge waisa sama mungsang yabla chaina chok nungsidi waisa nungmani mungsang yabla ge tini girja ta thangdi phaidi yang chini amos tanglai ona ba omo tonglai na salsa thangya pan mungsangya ge ni thalsa thangya pan mungsangya ble ge omo hai compromise chopai hani bagino ge omo hai kaisa compromise ka ge te waisa pro te babare na o apro khasa ini khane apro waisa roibar thangya ten dino roibar wani waita dam nangja ke yang sinai omo hai hani bagai kaito ba chini subra Jisu bono sajagya Nikolait ni
omo hongke moral corruption ya ke ba tongmung sitra beba kalaijak tongmung samang kalaijak omo hai ani bagai teman nai balam bongke Israel rokno hayao kiklayo sumsoko kiklayo ani bagai kaito borok bai kagri tongdi ba subrai borok bai kagri tongdi ni sau ni borok bai kagya angke angdak tino phainai kaito ni musuk manengka jeno bo sakagi naka sungsani sakagi naka jeng sungsani liya ni sakagi naka angke tabo haini hai jengno aro kubului tongtheng ni jeng bonaya ge kabang ma omo hai false doctrine mane chaya फोरोंगै borok no confuse khlai omaike mungsang yable nei tabok no di catholic ro omhai ro kabang ma borok guri dongmona amorok non christian bo hagen tonglai mana mungsang ya nungui chawin tonglai mana phali first Thessalonians thangai nei first Thessalonians chapter 4 verse 3 kisa bible tei banai lebon omni reference no na hari verse 3 kai to norok no omotoi ke tonna hnei muchung jago norok kethar engteng beitala ta engteng hnei bo muchung jago norok kethar ke tongteng hnei bo nayo beitala ta engteng hnei bo nayo kaham ke tongteng sumsogya kari tongteng hnei bo muchung jago chini kai to muchung jago hei ba aro srai ke chengnugo ge 2 Corinthians chapter 7 verse 1 2 Corinthians chapter 7 verse 1 takugrok o kogrok bebak no chini thani rijak hake phaidi jeng besak bai bekhani bebak kosomno sulayana hake kaitono kiriwi soi kethar ke tonglayana omo apostle Paul sawo Corinthian motharokno tomani le borok beitala omo hai tongnai kwangma borok aro hani bagi sawo omo rokno jeng khibiwi phaidi jeng kethar ke tongmani sakthalayana niso Peter 2 Peter by Judobu o omono jeng kaha ke jeng nugo mot Pergamos motha tema bomo hai tongmung ba tema abono jeng nugo Pergamos motha ni tongmung ba tema engkha in 2 Peter by Jude no porike jeng nuknai ken jeng kaitoni besarok jeng soitani besarok haike jeng tongmaya jeng tongwi chugya borok bai chini tongmung juda nge kaito nayo jengno pheri tongtu jeng Christian kesam rok chini ketal rok no phurungani nangnai nge jeng torte jeng phurungani nangnai tabuk chini sungsaro panis nai nei kisa standard nukungni borok rok tabuk no di nin nukungo kisa standard engka sakri bakri khlailaha ba officer rok pan tongo nung lama mungsak poriya tabuk tongnai bikha thungnai ni besarok bai ba kuli omahai id bata taknai ni besarok bai nung tongruan musugya temane male tongrok lang ke boron tongmung surnai boron tongmung bai standard ni tongmung pherlayo haireba nike omono kaito sini kaito rengka jotono snamnai jotono sai katharku hani bagai jengno sungsani borok rok bai tongtheng miliwi tongtheng boroni tongmung samung mo kedali tongtheng serengtheng bono sini kaito naya kiaba jengno selaitheng bono serengtheng kathar engrerek engtheng kaha engrerek engtheng kusubo katheng bono sini kaito jengno nayo ge oro jengnugo phadi phai hai kibel thanglai bisnai phunukjak mani chapter 2 verse 15 abo haino norok ni bisingo Nicolite song phrung matui tongnai tongo verse 16 abo baino sumsok yakadi engyake ang daktino phaiwi ani bukhuk ni ongkhorma seng bai a borok rok bai choba nang phainai borok rok bai choba nang phainai English ko sawo repent or else I will come to you quickly and will fight against them with the sword of my mouth
ani bukuk ni okharmani seng kubuk bai ni tamanai buagnang bobai ang coba ronthainai jefro epis motharok kaitoni hamjak mano pokha borok kaitoni hamjak mano pokha borok kaitoni bagi samang khlaimaya engkha eba haini bagi kaito borno sawo ang phainai nirok age jaga kifildi agini hamjak mano muito khlaidi ingake nirok ni lampstand no ang sabai ro phainai je oro ke sawo ang dakti no phainai nirok no ang dakti no phaiui dong sokhlai phainai homani ko ge sengnugo oro kaitoni hajak mano kesang roma sai ni akaba pokmani sai kaitoni hamjak mano pokmani sai haya phurungnai rokno yasak mani dalar phurungnai rokno yasak mani boteibu serious ko confusion corruption ba khlaimani no yasak mani ba jaga romani bo teibu haya ko teibu serious ke kaitor now tomo teibu kiri sengsaku temani hole je neng borok thokainai rok no neng sian ingyang ke neng thokaijak nai haible hai bagi omo teibu kiri sengsaku ge pargam ni motha no omo hai kok kaitor kok romani tongo ang porifigrana teisa verse 17 khunju tongkeba phola motha rokno samano khnadi keplai engnai rok no ang khatiwi tongmani manna no runai keplai engnai rok no ang khatiwi tongmani manna no runai manna hijak manna no runai ni english ni wokeso okay je borok je Christian sengsane borok rok bai kagi tongnai kaitor musuk tri tongnai borok no kaitor tebo toronai tebo busimang ronai tebo boni samang no khlairani bagi phan ronai tawrondi jeng nugo Israel ro borok age Egypt o cha kothok nung kothok chawi dong heide to piajo di garlic onion omai ke jeng nugo ngete mangso haibana borok Israel o je Egypt ni onkhai phai pro haching khubo tama manna mane na nokhasakani siari haike onkhai phayo nage borok phoi aisiri bono khole tomanai mole laha ba sapai laha kene obo ata hai engpai nage bono na borok sna bai chau kaitor ro nokhasakani kaitor roklai nge borok omo haina borok aro haching khung mangsa manani krei haipana kaitor bono roklai tong okay jengbo omo haina Christian ro jeng pholani chamung jeng Jisu Christo bai jeng Jisu Christo ni kok khnaruk boni tongtui tongruk jengno kaitor pholani chamung teibo ronai jeng boni bising tei jeng tori logi manai bono jeng teibo buchi ruk nai boni samung no jeng teibo khlaima ruk nai teibo phanma ruk nai to omo kaitor jeng na ruk nai jeng bono teibo kaham ke siruruk boni nahor mungno siruruk boni musung mano khlaima ruk jeng nai ge Jisu Christo John chapter 6 verse 51 no haini sawo angno tona kogro itu mangka porigan I'm the living bread ni English lo sawo John chapter 6 verse 51 angno chukno hani onkhori phainai a muthangnai chamung okay angno chuknani onkhori phainai a muthangnai chamung English ke I am the living bread which come down from heaven
living bread माने थाङै दंनाय जामुं no थाङै दंनाय जामुं बा थाङै दंनाय जामुं जे बर' अमनो जावो bo mol brum brum थाङै दंनाय gede tomasa tomungno khoroksasu o jamungno chake bo kthang tongflainai ang bono jamung runa ba hammani aboke ani bahanse sungsar ba mathangjakthung hunai abono ang runai ang samung humane oba ani bahanse kwbangma borok mono bulbuchu boni bahan jisuni bahan na chalai ageni jora bahai man tama जों नुगो John chapter 1 verse 1 o puila sri sitio kok tongo u kok no kaitor bai tongo verse 14 no porikha ke nugo u kok no bahan ngai ongkhari phaikya ege tabo जों kok srung khamane no kaitoni kok no srung ru kai Jisu Kristo ni bahan no जों saman pereba temanle kok sri sitio kok tongo u kok no kaitor bai tongo u kok no kaitor ege verse 14 u kok bahan ngai ongkhari phaikya niso bono Jisu hani bagi Jisu oro sawo niro ang norok no o chamang kok samani bongka ani bahan se niso keseng oro nugo जों boni kok no srung ruruk boni mote tong ruruk boni nahor mung no siruruk जों engnai chini langmao kthang tongoi kaha kereng tongone ke besak ni jotni sai nangkuk maningka chamang borok ni bagi omo haino Christian जों kaham ke tongsinai chini pholano जों kaitoni dage tui ke tongrosinai जों tongsinai जों phola bai tui dul jaksinai ओंखायनो जों नांगो kaitoni kok thai Kristoni kok thai Bible ni kok no जों sawani nangnai sawani mane जों सोलोंwani nangnai जों परिwani nangnai जों खोनाwani nangnai salsuk nirok Bible porebai आरो आमी सालो busuk Bible porebai sabrobrum de pore mono जों wan sok de nangnai ke je borok aro जों haini hai phunuk jakmani thangpi kangke je ukok no je keplai engnai borok no manna renai hingke obosimiya eitamasia je keplai engnai rok no ang porepine keplai engnai rok no ang khatiwi tonmani manna na renai ang borok jo tono no holong kupur bo thaisa renai holong kupur bo thaisa renai niso tabo u holong kupur tambo holong kupur Israel rok ni borok ni kaisa custom borok ni tomanai borok ni niyom omahai borok traditionally omahai klayu kodo kogo bichar inglaika bichar ingprong ke borok je bichar chenai kogo boni bo I omahai haya samang khlaila hanu angka ke bono o borok no borok pathor kosong holong no ro hingke je borok I omoni bo innocent ba borok bo khlaimani krei bo omahai haya samang khlaimani krei bo borok kaha nei proman ingkang ke bono tomanai holong kupur yapar holong kupur ro so जों omahai ke honai mana kufur holong bo indicate khlayo Jisu Kristoni hamjakma Jisu Kristoni hamjakma yasakha sumsok gana pana bote mazra berjakliya haibla Jisu Kristo boni borlaw mazra berjakha okay bo Jisu Kristo bai hamjakha Jisu Kristo bai hamjakha bo boni hamjakmano mankha omo honnani jebisa haini hai je holong kupur yapar jakna hingke nini nung mazra kerika nung innocent toni male nung Jisu Kristo ni yasakha nini bodlawo Jisu Kristo thika tabo nung mazra kerika ne gose mane gete Jisu Kristo ni hamjak mano bo manka ba Jisu Kristo bono hamjakha jotono hamjak okos hapano je bono poito khlaini rokno tebo hamjak boni borok ngo haideba je borok
Jisu Kristo ni yasak kangke sengsar bai yasak zagi apa nangteng nukung ni borok bai yasak zagi apa nangteng piaba boni kebu ni poito tongka kangke Jisu Kristo bai o borok yasak zagnai kaitor bai o borok yasak zagnai ge omono kaito ni mokolo o borok innocent o borok sumsok kerika o borok mazra kerika nei sajak mani ge omono oro sawo borok no holong kufur yasak zagnai borok jo tono no holong kufur bo rejaknai nisa holong kufur gen borok mazra berjaglia borok ni borok te morkewor rohor jaglia borok kiriwa menanglia borok ni mazra kerika je borok Kristo ni yasak nai borok bo je pana sumsok laiteng bo jotni se hayakuk borok ni sengsara ungteng hai pana boni mazra kerika bono holong kufur yafar jaknai ya holong kufur yasak mani engka holong kufur yasak mabai boni bumeng kaitoni bijabo bumeng sujak nai bo ketal borok tabok 2 Corinthians chapter 5 verse 17 no samahai neng ketal engka sengsane lia neng ketal engka semai kesani jorawo osai bokrok rok temanai judai rok ni 12 dofani bumeng rok no borok holongo suyui borok tongdo ge omo haino teman sasnai pato holongo o Israel ni 12 dofani bumeng no suirawi borok no bustu mane beskango toipai जों Zakaria roko naikangke omorok no जों nugo piaba je borok temanai bustungjak je borok kaham ni romjakha ba je borok ni mazra nukjakha o borok no ke borok bustum ke omo haino जों chini tabok जों chukno haba kaitoni hani chini bumung suja kangke जों kaidor sokne haipano जों kaitoni thani bumung kri chini bumung kri oke जों morkebo rohor jaknai oke jekaisa जों poito jisuno poito khlainai rok borok जों holong kufur ge holong kufur te bubujogo kethar ge जों kethar borok kaitoni mokolo emonki जों sumso khlaipano chini hayano hui kibijaka jisuni theibai bono hui kibika hani bagi tabok जोंनो kethar ke tongdi जोंनो kethar ke tongrani bo muchungjau ge जों ketal bomung जोंनो ketal bomung rokha oro haini chao haini hayang poripine keplai engnai rokno ang khatiwi tonmani mannano rwnai ang borok jo tonono holong kufur bo thaisa rwnai aro mung ketal suijak tongo naisa mung ketal suijak tongo o mung ketal tamabu o mung ketal holong kufuro suijak tepro ang samani hai Israel rok osai bokrok rok Israel rok ni 12 dofani bumung no holongo sui tongroma hai je mani borok ni leader je kaham rok ni omo hai na chini bumung bo holong kufuro suijak omongka kaitoni chungsasa ketal kaitoni chungsasa जोंनो rojaknai ge bo je borok o sungsaro kosto tekto phanangteng dukho kosto mungsa krei phanangteng apene Jisu Kristo ni bagi je soi tongnai borok sungsasa kaitoni sungsasa o sungsasa be surmaya o sungsasa no bo manai kaitor bono rojaknai kaitor bono honor khlainai
kaitor bono borong khlainai जों नुगो फुनुकजांमोन 21 verse 1 जहन हायनि सावो आं केताल नखा केताल चुकनहा नुनुखा के पुइलानि बेबा कमर थांखा फियाबा केताल के काइतर तांमाने आं बोनो नुखा नैसा के जिसु ख्रिस्ट सावो आं बेबा नुनु केताल सलामनाय हायनि जों नुगो बरक केताल रचामंग रचाबनाय केताल तंमंग तंनाय जों केताल जों जोंनि थाने केताल बोमंग अबंखा ख्रिस्टान हायदेबा abo just bumang simia just buku bai simia okay smai kesani smai ketane bisingtui जों माने new smai ketalo bo smai kesa wo जों tema khlai bono smai ketalo जों सोलोंनाय माने isa dari थांलाय सिनाय के जिसु ख्रिस्टनि बिसिंतै जों ओ केताल बोमंनो जों मानखा ताबो जों जिसु ख्रिस्ट ओ संसाराव तंफ्रोबो जों नुगो ताबो ग्रोंदि बो केताल बोमंग रमानि साइमन पीटर हायदेबा पीटर गबोनि यागोलो they James John omrok nobo bo te Barnabas bo onka son of thunder rokni जों bumung salai romani जों logo ke omono jini जों केताल bumung जिसु ख्रिस्टनि बेसिं फै onka जों जिसु माने bumung जों literally bumung salai jaknai ukogia एफोनो जों ख्रिस्टान जों काइजन बेसा साइमन निबो मोन स्लाइजागै पीटर सिमोन बुनि हेदेबा सिमोन माने ताबो सिमोन माने न साइमन माने अनस्टेबल माने काइसे जागा माने स्टेबल क्रै उरुमुरु उंजा पियाबा बनिबो मोन स्लाइयै उलोके पीटर माने न तमानाय हलं चिको हेदेबा याखबा holong kotor solid rock ge bok nari holong rock haine kisi sabai lureya hiawa simon ni bumangke kisi sabai ne lulenai ba amongnai kaisa jaga tongmaya amahai unstable ge james john borongke james by john ke borok Thamsi kutung piaba kaitor borokno sawo tomanai English make sons of thunder mane nokha gurung mane gurung mane haibla nokha kurung mane bono thunder piaba mane bo aro Jisu Kristo माने बो सामानी काहामनी कोगनो सामानी बाइके मले माने फोरांग कोकने किरिसिंसा उकोगिया अरबो सामानी बरक किसाकेन जले जागो बइनो मंगो खाइफाना बरक ताबक बरक काइतोनि बागै नखा गुरुंमा हाइके काइतोनि सामंनो खलायनाय बा जिसु ख्रिस्टनि सामंनो खलायनाय अबाइके once omahike nahori sahor mani geseng haini hai जों kaitoni thani जों ketal जों boni busa ba जों Christians haini hai tekisa kok sawi ang pairisnai Balam ni phurungmung te Nicolites ni phurungmung borok ni phurungmung ingka borok no confused khlaironai ini ka false teaching false teaching tabugrodi Bible sawo जों Hebrew chapter 13 verse 9 porikhanke जों lugu podre pod kok thairok bai phurungmung rok bai juda phurungmung rok bai
ayang uyang ta khlaijak di. Okay, जों नायलायनो फैदो Hebrew chapter 13 verse 9. Hebrew chapter 13 verse 9. Ang puriwana. Hamung sini ya podre pod purungma bai lama ta koro rozak di. Okay. Hamung sini ya podre pod purungmung bai lama ta koro rozak di. Ni sengor samane nu. Te tmaisha chanani kok no tuye bukha rak yawe kai to ni khairok ma bai bukha karat ingmani abo kahamse. Abo tuy chanani kok rakhok nai ro a rakhok ma bai borok ni mungsa kaham ingya. Oro sujako podre pod purungmung bai taban de zakti. Geseng cerai hai. Ephesians chapter 4 verse 14 over saw jeng cerai hai engthai kerika. Kisah kok bai ne yang bui bande jagui tlangnai. Hai bla cerai rok se kisah kana bande jago. Cerai rok no bande bui da 10 taka rang roi phana 30-40 ni phunot lang thamana. Borong ya ko thang tongmani jora rogo. Bande bui tlang mana. Geseng bande jak nai cerai rok hai omo hai engthai kerika. Ephesians chapter 4 verse 14. Jeng tora ni nang sinai. Nika bahaki jeng tori man kebui kaitani kok thaino sereng ma bai khana ma bai pore ma bai. Yeah. Jeng Revelation chapter 2 verse 6 to jeng nugo Nicolite ni phurung mungno ke kaitor jole jago kaitor naisre jago. Nika Balam ni phurung mungno bu kaitor naisre jago. Jetabo Pargamos nyaka Pargam ni motha ni jora engka Constantine bo Kristen ngani sekang boni sai sekang Rome ro busuk Kristano naisreja Rome ni raja busuk Kristano butharka katakom ro go bro hawi ma khaijago butharjago Kristen ro musa wo kiklai ro jago hor jeng roi hor sogui butharjago omo haipana Constantine ni jora wo onke bo si nije si Kristen haka they bo declare khairoka o state Christian mane boroni Rome bebang na Christian state engka Christian rajyo engka Christian ha engka mane declare Roma bai borok sudah satu jak dia ge haipana lama kororonani ba lama fenani jenglaika ge aro jorawo aproni simino jeng char history naini kanke teman saya raja se mothani bokrok ungsu Jisulia raja se mothani bokrok saba Jisu Kristus ge Pargam manena sengsani tongmung samung bai gudului kaitor tongmati tongya ba je musukti tongmani ge bor a jorawo sengnugo Pargam ni jorawo no kabama boro Kristen ngbaika piaba kubui Kristen ke kisi sas hai raja si Kristen ke jotono habaila geseng aro jakano matai no khulumani raja no khulumani podre pod Kristen ro khulumnani cengka ge a jorawo no Catholic ni cengmani seng nugo Catholicism cengka mane nga jak Jisu no bumuman kan kini paikan nang jem sengsare tong nang se kokri ke oh ge tabok Pargam ni motharok ni jot ni sai nangkuk mani ke kubui no sinani kubui no siwui kubui ni mote tongmani ge tabok sini motharok go kubui no si ai no teman Christmas sangkene Kristen hauni Christmas na sing tongla ge kabang ma borok sungnugo kaijawani pro tabok rondi chala chakri chikoma kompang maka ba chakri khaidro ke chakri khainei ba beri jepana
non Christian ron pun hari itu himan haibla tawak sakri sinai. Okay? Kaijaboni sekandro, sida si ya hai na paso tanggai, tuyo pulum saloroi, enggak Christian enggak. Kaijadoi roka. Maka bino serenggai semuanya itu tang naik girjawo, bewolo muilo sia, teman lek bino sia. Maka besar bahaknya paiknya. Maka haknya tawak besar girja tang dia, kau girja tang dia, cowok nung laika. Om hai neseng tawak nung. Jeseng bono, o pargam ni mot hani bisingte, jeng seremani nangan. Belai kena important. Han bagai o mot ha kais ni no, tui jeng seremani jeng belai kena nango. Be asal zoran no tini pailesena,